dijitalizasaun ne'e importante tebes, hanesan média sosiál, ida-ne'e ajuda tebetebes ami, ami kria ami-nia website, ami-nia pájina rasik, husi ne'e ami bele promove liután ami-nia produtu, bainhira ami halo promosaun, iha fallansu internet ruma, entaun ami-nia kliente sira labele asesu, no ami mós labele atu pasa informasaun ruma liuhusi média sosiál ba ami-nia kliente sira. Ha'u-nia mensajen ba joven sira hotu, liuliu ba ha'u-nia feto maluk sira. Plataforma sira-ne'e di'ak tebes mai ita, atu ita bele aprende, hasa'e ita-nia abilidade, no ita mós bele promove saida mak ita halo, labele atu uza hodi tau liafuan ódiu ba malu, no atu insulta malu iha ne'ebá tanba ida-ne'e sei la dezenvolve ita-nia an. Se ita hakarak sai feto ne'ebé mak forte, feto ne'ebé mak forsa, ita tenke halo buat ne'ebé mak di'ak liuhusi plataforma média sosiál ne'ebé mak ita uza atu nune'e ema bele hatene katak ita mós independente no feto ne'ebé mak bele.